Father, take tele to mani Wow, lo mato lang mona ina lo man. Lo mato yai lo man. Awa lo fea fiwa ile nganga o ile dene. E afua ai una tangi. E afua ai una mato walanga. Afua ai una mato desi. Awa wa mato mori mau lo lele. Mori mau lo fa mau. Mori mau lo walofa. Awa e sui na turomea. E sui le tangata. Pe itayane o le atua. E le o sui e mai le mamau. E o le whawa mau. O le atua e le lei. O le atua e whamaoni au whala fulana. E tu mau ia te oe no lava vinga e le au noa. A whai mātou te pesa. A whai mātou te aranga. O oe o le ta tau iai mea umalama. E ifo iai turi vai uma. E tau tau e lau whaiwa. Le mamalo ma le siri esa. O le atua laua fi o le alanga iai maua. E pati lima iai vai tape. O mea uma lama le hie. E vi ia oe whawawau. O le atua mamana. Le atua o le fuafuanga. Le tangata o le pale lio ngā ruega mamana. Na e whaia. Ina ia toi whafo. Iatu o le tangata. Lou lava vihinga. O le tatau iai vihinga o malama. Awa noa o mato maua ili nei po. E whamata e wala talata. Le tai hao i le afiafi. E iai mea tutupu i le ola. Pe itaiane le atua. O lo mato moni mawina pea lo lava lofa. Ua e tapua ao le soifua ma le ola. Le marosi ua e whafo. Le ola tuloi ua e whamuia. Mai se ola whamalo ronga. Ua whamonianga whale hanga. Le ali e whawhetai. Whawhetai tene. Awa o mea uma o mato maua. O laua fio le afuanga. O e lama o le atua o le mafuanga o le uma. Le mafuanga o le ola ma le marosi. Meu o mato maua. To e whafoi ato e le via. Le tatau ya hinga o malama. Whamanui e na mato maftanga le nei po. Sa lafa o manui e ilunga o lau whanau. Nisi o la mona pea. Ti ngao bai. O le mato te talo. Whamalo roe o ake riso. E tusa mano mana. Awa o lo le amane le o suia. Mai le mamau e o lawa i le whawabau. E le suia lama. O le alawa mana na e tuina mai. Mato te tuturi ai. Te moni. Ngata maka rawa. E suri ai ngā ruenga le rio le nei ngā ruenga. Ai sei tu whasa o loto tangata. Mana tua lawa auna malfore tua le nei po. Au e na ua i mano longa. Mea o se whamanianga. O se whamaro si au i o lawa loto. Maua whalina maripoto le nie. Lunga iai la ua lo file mu. Ia mamafa iai lo file mu. Lunga iai la ua. Ona e le whai mo file ngana. Whaloto tele o tangata. Fatu mawina le fatu atua. Le fatu atua moni a te riso. E le foi se dea. E le fefe. E loto tele wa nao oe. Mato te mawhia i mea uma. Whamanuia i o mato tua oe. La noe loa ngana. I ai lo file mu i o lato roto. Whamanuia i ai lato. A wawa aile lau ele ele. O le lau ele ele o watawa i lo swafi. Whapeo na mori mau.
Ra'apa ua miusua vaia lo loto i le matauti o lo torotura le atua Israel. Whamanuia i le ainga le nei pō. Tō fusia i mātou whamuianga wharenga. Ta mā mātou te mana tua lo lo Israel. O lau upu e te whamanuia i nu o atu nu la tau te anga le leima. Pei taiane o mua tele nu mātu nu o malo o la tau tau pule pule se mea le anga i lono. O le titalo iei lo file iei lo anga le lei lungo lono. O le au paia o ea lo titalo mo le lalo lano. Whamanuia mai anga le lei i la tau. Missionary ma fai evangelia o lo la tau mamoli le tala le lei i tafo le nei lalo lano. Ai maisio no fa pau pau o lo iai le ponsa le i e susuru lo mala mala a mea nga wena o auna le i e faola i no tangata mana tua la o auna ia fuma o biti fa foi Amerika fa loto tele lo file mu Whaminga i e lunga i la tau. Tai mo le ngā wema. Manuia lau ona i a wha, manuiti whahoia mik Samoa. Lau ona i a tā ita panga i a li. Maro Samoa. Tā funai umale, komiti New Zealand. O le semo, ma komiti whahoia Australia. Whamanuia i o te tai. Ato ya itaimi muri muri. Taimi mo fata mu waya o folanga. Feta la Yesu ia mato matala. Ia mato faitete. Ma ia mato tu maliata. Awai le fai mo mato ne le rola. Le langi mo sabia. E fai mo mato. Pe a fai mātou te tūtū mautea i le whātua tua ia te misi. Whamanuia le au o lo pese ina o mi. Maua siu whonga le lei. Maua leo le lei. Pese o mi ina. Whamanuia i la tō lo tā ina mea whai. Whao popo le iloa. Whalau tele le tā rei. Ia mā lie le whako whonga. Mea oma mātou te whaia. Mō lo mi ina. Ia la matou matanga le nei pō. Se lea ua whale tonu le matou o nanga. Whamole mole whamangalo matou. I le toto ke miso. Ono Yesu. Amene. Aleluia. Ia le tua la tatua la lama i lalo whaitai. Whaftai atu le lama tākua i le pō. Tala Yesu e o lava se iwai e te whawai mai a matu e whamamia e le pau fuara wafu e o fwoi lo iai de hea whiafi usoe ka kukene mo fwoi ka lafu lumo le akua e ma whai onga e mo fwoi ka lafu le iso ai kene e ka lafu le akua kaini e ke whaaru o mea e te whaia e ke whaia mo le atua ia whamanuia tele le atua le fia ai wala ua tu fia ia fia mai ta kono mo tātou la whonga sa uila kauranga Lugo ni to iwa o noma fita a o le nei o la o whai atu o le ua i titi ana se to e lulu e titi fo i nga te se o le na titele lana i lulu e tele fo i ana i se ia tai tō tasi ma
tau filifili ia taitoa tasi o tau ma foa ia pei ona filifili lona loto aua male tinga aua male whātaua nauina aua ia lofa le atua i le ua foa i male loto ua maria awhai e malia lo loko lima ka la tana tuspa ia whamai awhai e titi lau lulu e kiki fo i mea kisiafse awhai e ke lesa mea le ai ko koma lulu le eto usoi e ke le fo i mea kiseri ma fuanga na whamai tala poto sol mona la fo mei le vai awai alu aso e ke koe mau ia fai sau taulanga le le po ia mawalunga ma tele se vi ingo le atua i mea uma e le whātu sa ina le taulanga na saunia i owa e ala ia ke riso Yesu o longa soifua nofo ina fai ma taulanga o le whātaita inga lea mo le au whātua tua ina i o lato whaia le foa whaia ma le loto ua mali pe ona wheta laila upu aua mali tina aua mali whātaua na wina aia whaia ma le loto fia loto mali whapa ia whaamanuia le la foa nisi o le toe tupe lea i le nei po e o lai i lona ai e le waiasu a o lea ua filifili ina ua whaalongo i la upu e te whaamanuia i e lulu whaamanuia i a te ia whaamanuia i tutono le ainga whaamanuia i whanau i awa onga whaamanuia i ngā wenga whaamanuia i tutono la ngā wenga ne i le atina eina whaamanuia le ofisa o e lo lufi ina i lona whaau ngā ina maua le poto ma le atamai whaamanuia i au auna ngā lue le nei po o no Yesu. Amen. Yes,
Sangi o mai kala mua I kala vi ai le tua. O mi pese vi ai le tua po pese tu. Langa o leo ka po ia kai mi waso fia. Feta laina Yesu I au tau matala fai tete nei fase se ina ka ko e moa o moli Krismasi. Ila le tele o mea o soe kele mea ila o liaulo. Aleluia. Langa ia nise ke o fase se ina. Kala na poskolo palo. Maka ala o kongi fase se ina o kongi. Nang kako ye kani mumuri. Kani fai na ka. Wasoleri. Usoe. Wasoleri. Le fai ngofi. Fai o tala noa tus paia e sola le nama la vai ko le koa e malos le kauka ua peka ya tala tus paia sola le fiola ngau e ola I ngā vai ko le so ala kili ai le ola pa ia oina ka ua ka ia le tu fa mo I foi ia whamanu ia tele ia tue lau tapu ingo whamanu ia tele ia tue lau loko kakua sa mio kaku loko I vai kau I le soifua mai I le whamanatuina o le whana o mai o le keriso I tino tangata le atua o lona fina ngalo se I whaola I kaku na mo Yesu ma ia whaia le lenga ia whao makia lea masala I lona tino tangata I ngā ua maria. Ka ua kene ka ua. Awala ke mga kumamaya ka ua. Ka ua o inu mo lea tua nefi. Ia ke mga kumarubu. Ia la ka kupura I whakas. Se awa ngore lea ke lo whawhilo. Ia ku ngā kule au. O se ka kumpese. Ia ngai kuoro me la kia la lai anu fa fe noi fa ta lo fa ta to ma ta ia le ma ia lo ia inisio a si le ta to ma ni fa le se kala ma ia fa ma tele le tua I la ma ta ma le to ia le sa ni le fa le o ia va o ni ma na inisio o e ua ma fo ai ma lo si le sua le fa
leo. Le avangoa ki palau, avangoa le kako pia mo mali pes, ia mali suma le kako ki kala. O mea umai o ka lengi. O mea lofa mai le tua e vi ia oia. A ko mara pese mara wala. So fa kele mo fa ma wa lua. Le ki ingo le ko kasi ala ka pese le fios. Wala ke no le tua fios mai. Hallelujah. Ya pa no sa. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. We are
Whaia mo le vi ingo o lo atua. O lo tātou atua. O ia o le mafua anga o mea uma. O le mafua anga o lo wola. Ma lo umalos. Whaia ona taitaina mai tātou ni nei fiafi. Whaftai le atua. Ua koe ngi ngai vai aso mai ale nei tausanga. Fotua i mai le tausanga fōrua a whe lua sifuru mare lua. Ele leile atua. Ele leile atua. Tātou te iloa lona le lei. Ona o lona alofa. Tātou te iloa lona le lei. Ona o oe. I lana wha malo longa. I lana tausinga. I lana leo leonga ia te oe. I lo urufafo ma lo urufali. I lo iai tutonu o lo ainga. I ai tutonu o awa onga, ngā ruenga. O ala whainga tā. Ele leile atua. Whaaweloa im whaata alofa le tātou maftanga le nei pō. I le suafa whaapele pele o ke riso Yesu. O lo tātou whaola e whaaweloa i lana auna le sui whaifi au. Malwharitua le sunga ia peseti. Ia le tina whaifi au. La whaele. Ma madu la whai ngā luenga i sunga ia wao. Whalitua. A fionga i tia kono. Male au ngā lulu e le tātou, ngā luenga i nei, o e ua tā ua o le ainga tele i le whatu atua. Mā lole on sai, mā lole lo tele, mā lole wha mā losi le li, mā lole tau pati le nei pō. E ui lawa ina mā lulu peita i ane, ia ua e whaasili me seu, e te fia au auna i le atua, I lau tāpua inga, I lo awai le whale o le atua le nei pō. Ia maua lunga ma tele se vi inga lo tātou atua. Ono le anganga le whamalos. Whawhei loa I le tātou nisio ua sia le tātou malu nei. Ia whamaru ia tele le atua. A vea o lua o se whamarianga I tutono le nei ngā luenga. Ma e matala pea whai tuto le nei malu malu. So se taimi e te lua fia sia le malu o le atua. Tātou te whai tāpua inga whatas. E iei le tari tonunga, e leo ni lotu, e leo ni tāpua inga. A o ke riso Yesu, ia moni o tātou loto. Ia whaatalofa foi le se o uso ia whale au, tātou mafuta. Ile nei pō, ia mawalunga pere vi inga o le atua. Ta mama tina mātutua le tātou mafutanga, nisi foi o tina e loo. Aia o lo itua, ia whamanu ia tele le atua. Vea pea lo wasia si mai, ia o se whamanianga. E le tua e lalo le whaatalofa, whawheiloa i atu I lausunga le whengainga. Lausunga mātaio, ia male wharitua ia angelu o angel, tau mua. Ia malo lava, taua ina ia vea malo longa. O se whaamalo stino, o se whaamalo si au. I le taimi e toi anga, ima iai tutono le ngā luenga. Ua maua le whaasili ngā malos. Whaamanu ia tele le atua, mamuli atua lo whaanga. Sunga ia ioni male. Kale sia, ia si taimi o le nāwa yaso tātou wheiloa. Ia whaalao lao e le atua lauma. Ia tātou mau se mafutanga. Ia maua lunga ma tele se vi ingolo tātou atua. Ia wakele ka ko pesere ngai po. Pa lavanga la unga. Ea, po nga ke fia whanongo longo le upo le atua ngai po. Ia vi ia le atua ia whakanga mai se 5 mi uke. Ka ko ke kalakala ngoa ai. E ala I le afionga le atua. E tau ia I foi lo tauti ngā mai le nei po.
Lo fa malosi mai. Ia fa malu tele le tua Kolose. Kolose lona mata upu mua. Sila ile fuai upu e tolu. Faitawina e whangata ile fuai upu e walu. Ona toe si ile o lau faitau ile fuai upu e lua sifuru maritasi. Whangata ile fuai upu e lua sifuru maritolu ira na wailunga. Kolose lona mta upu mua. Faitawina ile fuai upu e tolu. Whangata ile fuai upu e walu. Si ile o lau faitau ile fuai upu e lua sifuru maritasi. Whangata ile fuai upu e lua sifuru maritolu. A whai ua maua alanga vi ia le ali. Ia vi ia le atua ua. A tātou whaitau whatasi mai ai. Whaitau. Malo tau alofa ile au pa ia o malava. Ona ole moe ua te umo o tau ile ua o tau wha longo ia na mua ile upu o le mea moni ua ile tala lelei. Whapeona o ina foi o tau e pawhara. O lon ma ua so swani pele ia. O le au auna wha maoni o ia ke riso. O ia foi na wha ilo mai ia te ma ua. Lo tau alofa mai le anganga. Lua sifuru maletasi. Ia le atua, sau pati e vi, ai le atua. Mo le whaita wina wana fionga ile nei pō. Ia, whakalofa se lima yo ka whangalo whakalofa ia. Ia, maa lola, whai se kalamangi. Ia le ali. O outou foi, sa tangata ese ana mua. Sa whai o ia mawhili a te outou. I o outou loto no le amio leanga. Ao le nei. Ua outou le lei mai ia. O lona tino tangata. Ina ua maliu. Ina ia tu ina atu ia te outou. O le aupa ia. E le matau le angaina. E le whaasala ina fo i ona lava luma. Pe a whai. Tau te tūtū mau i le whaatua. O le whaavaina ua mausali. E le whaatea eseina ia te outou. O le wha moe.
ua i le tala lelei. Pe a whai tō te tūtū mau i le whātuatua. Pe a whai tō te tūtū mau i le whātuatua. E iai le manatu, e le fōu lea mata upu i lau whāpufonga. E a whia soo i lau whālongo, a o ina e ana au no le tala lelei. A toa malau whaitau le upu le atua, le lava mata upu, whātuatua. Ono le fina ngalo leo le atua, mo oe le tangata. E te tau ona ia te oe, lou whātuatua i le atua. O lona fina ngalo, ia e whākuakua ia ke ia. O ngā e mawhai ona e rotu. E ke malama lama e te iloa ia Yesu. Yesu o ia o le whaola. Yesu o ia na maliu. O Yesu o ia o le tongiola. O Yesu sa whamangaloina ang sala. Ai o le fina ngalo le atua. E le o lowi lo Yesu. E le o loto anga po le leva i le lotu. O le fina ngalo le atua. Ia e whakuakua. Ia e whakumau ia te ia. Ma ia e talikonu ia te ia. Langa o le paua le mea e whaola i nai tata. Ngā o lo whakuakua. E leo le umi o le loku. E leo kelo i mea ua e maua. E leo le lelei o lau o nanga. E leo li tele o ni tō whinga. Tātou te ngālulu e ai. Pei tai ane o le tala di tuspa ia. Kasi lava le mea kā koke whaia. Whakuakua ia ke ia. Nā ngā paua le mea na whekala Yesu. So se tangata mai ngā wha malolo Yesu. Ua e ola. Ua e malolo. O ngā olo whakuakua. Whatuatua. Whakuakua. Whai mere tala Efeso. O lona lofa tu noa. Ua whahola ina e o tō ile. Whatuatua. E leo tala noa mai tala Efeso. Ua whaola ina o tō o no ngā luenga. Mea ua kou whaia. Whaola ina o kou o ngā ore whakuakua ia te riso. E le lei ngā luenga e whaia mo le li. Le lei te mao ainga. Le lei mea ua e maua. A o mea ia e ke whaia mea uma e vi ia le atua. Whakuakua. Whakuakua le anga kalango o Yeremia. Amo ia le tangata e whakuakua ia Yehova. O le ua whakuakua ia Yehova e whakusainga o ia o se la au e koko i kawhango le o le vai kafe e so solo atua na i le vai. A o le tau vevela e kupu o la olonga lau. Taimi o le la mala e le popo le vale e fua mai lava pe aia ai sea e ola i au kafo le vai e fia i le vai e ngau le vai. So se tangata whaakua i le kua e fia i langa upu. Lango le vai lea whaakusainga le upu o le atua o le vai. Le tangata whaatuatua e kakauanga ngau le vai. E kakauanga ngau le na upu. Ma fau la na upu. Savani la na upu. Tautala la na upu. Savani la na upu. Le tangaka whaakua i le kua. Hallelujah. O amai o el ngipo. Ka uolo ka ku whaakua i le kua. O le whaakua e le o le kingu mai o mea. E le o le haka mai o mea.
e leo tele o mea I laukanga, e leo mea ua e maua, o ngai whakuakua le hai, pai mele kala kuspa ia o le whakuakua. Au ange e whakuakua I mea vaia, ai e whakuakua, o lo soifua le kua, o ia nga ke whamuhia ia ke oe. Pea whaia ke whakuakua I le kua. Kua whare pela nga ngofo I kua pao Samaria. Kai mi leo le velo le ayu Samaria. Le pela I kua wha, o kangaka mamai. Ngofo I kua pa, ele o kokongo le ngo. Langa o ku aso ia, ele ngofo whakasi o kangaka, e kau o kangaka angsala. Ngofo lai kua pa. Tangata ua la fo inga. Tangata ua laise o wha moe moe. Ua laise maftanga malato wa inga. A whainga whaisiko lua o lea le pela. Ua laise maftanga. Ua misi le maftanga. Peka iange. Nga whao ngā inga e lea kua. Kangaka ngei. E whai mawhaka ka inga yaki oe le kangaka maroroi. Hallelujah. Karakalango me la lisi le pela. Manga kua kaimi leongi. Ai oso mai lesi le pela le ale kongo kako. Kako woi le ai. Kako woi Samaria. Ai kalango mai lesi le pela. Le ai. Kako kalia le oki. Kako ngofo pe ingei. Nangor kaimi leo leongi o le ai me ai. Ai kalango mai lesi le pela. A kako wole ai. O le unga kako ke feoki whakas. A kako ngofo ingei. O le unga lava leo le oki. Ai kako woku inga le ikua oie. Langa o lesi o mia au kau suria. A ai o Samaria. O le au kau. Fai mai le kala le pela lea. Kako wo. A kako wo aku e alofa inga kako. Praise the Lord. Ua whao la inga kako. A fai a kako wo aku. Kako feoki ai o. I ia le li iwu kako feoki. Kei lola le kala le kuspa ia. Fai mai ona tu lai leo le pela. Wow. E sawavari le pela. Ai ave le tua le whaalongo I au kaua filiskia. Manga kua oe. Ai kua whale pela. O vaela ia sawavari. E fia. Kale walu vai. Whaalongo le au kaua suria. So le. Whangu ia wako whakasi ma aua Israelu. Leo wo mai e vanga vangai au kaua suria. I le mangako suria. O le oki leo wasal. La la kifa mai le isi le pena. A le whaalongo au kaua suria. So le. Maka au kia soro whangua. Kariota mea wanga I mai suria. Sue se meo lai kako. Manga kua le pela. Lea laku mare mole fia ai. Mai. Kaupa u. O le mea mali ei. E kaungu u le pela I fale I o au kaua filiski o le aimasis. So solo I le fia ola. A wangai yoi le atua. Onga o le whakua kua I lako. O mea umanga wha moe moe yei au kaua maua umai. O auro o a rio. O mea kaua mea uma moso sola ai kiai. Maua I loa ma le wha o la kanga le awaria. Le ngaka nga wha o la inga le awaria. Le pena. A o la awaria nga vea le wha o la kanga I kukongo o la ia Samaria. Ma fua mai fea. Wha kua kua. E le iwa ai I le oki le mea le kusangi mai. Ai sa karikong o loo soifua le akua. Ngake wha o la inga I lako. La kako wo le kala. O le kala le sa e whaikau vinga. Ua mau e la apostolo Paulo ma Timoteo le tala e lua kala. Le tala e winga I le kale sia I Kolosi. Fai mai o le kale sia lea
o le kare sia e whaakua kangaka. Le anga kangaka e whaakua ia ke riso Yesu. O mea ua lako whaia, ua whaia ma le whaamalosi, i le alofa, i le aupa ia, ua lako whaani ia mea ua lako whaia ngaluenga o le alofa, i le aupa ia ona o ke riso. Ma fuanganga mi mikaila po skolo kusi lo markusi le. Kolose. Kaimia nga ma ua whaalongo ai. I lo ko whakua. Se le ko e mapu le makakalo. E le i mapu a matuli vai. Sa ma whawhetai le tua o kokolose. Ono lo tō whakua. Ma lo tō rofa ua whaia i tangata. Langa ua ko whakua. O ina le tala le lei. O ina le upu. O le mea o iei le mea moni. O le tala le lei. Tusa maripa moe. Ua te wina mo tō le langi. Le mea le kolose. Make kakalo. Make kakalo i le atua. Inga ia wha atoa ia te autou. Lo tau loa le leo lona fina ngalo. I le poto uma. Le ngaka inga ia ako kongo kou lone lei o lona fina ngalo. Lua a ia o tau mawhauwhau ia whale hanga. Whale hanga o kou mawhauwhau. Ia o kou ako kongo kou loa le fina ngalo le akua. Kolose a o kou savari. Ia o kou savari e tusa maleli. O ngā fia mai leo le li ia ke o kou. I mea uma o kou ke whaia. O fia le li i mea o e whaia. Hallelujah. Fia le kua i lo whakua. Mea le o lo sa ili mai le tua. Kala i le upuri tae ao. Aua e tetu ua Yehova. E ke mga umia. O ke mga umia. O le fina ngalo le kua. Ia ka ua whakua ia ke ia. Ka ua ke o lai. E umar kala lea. Ai fokua ia kumalisi kala. Awa e lua kala. Kala longa lua. E ke maua le maka upo e lua. Ua iai makama sa saa hoi ngale. Ua lako wa o inga sere kala lelei. Ua iai mala au kau faa se. Kama fo ia ua iai ua lako wa o inga le poko. Fai kau iai ngai iai na maka upo e lua. Ua kala ngoa i upuku. Kala vavau. Ai o maka upu ia ese mani maka upu ia keriso. Lea langa koe ave ia ele kusia kolose. L'apostolo Paulo kolose manatua. Ia o kou sava vali malelis. Ma ia o kou makala. Ia mawaa o kou. Ia whaava ina o kou makinga inga o kou ia keriso Isu. Manatua. Ia whaakua o kou. Kou mau ia ile whaakua. Aisea. Ia o onga whaasese. Waa ia ke o kou re whaakua. E ia ke o kou re makala. Kou ke e ngā ia o onga sese. Waa kai mi lama kou ke sese ai. Kou ke por longa ai. Hallelujah. Manga kua le kala. E ile kala. Manga kua kala ia. Por kala lelei. Mar kala wha lelei. Por kala lelei. Whaakua le kalesi. Whaia ngā luenga le alofa. Whaia marwha malos. Ai sau malesi kala. Wa iai maa o onga sese. E irka maa loa ngā lulu whale mais. Mawhatir ko inga longa vai. Whai loa le fo mai kala le fo whamatala le ia le to ina. I le fo mai le a wha ina lona vai. Whai tonga fitinga le fo mai. Wha pelo le kala le fo mai to ina. Wha fitai wa vave o ngā esau.
e ka kauanga whai se tonga whitkinga lo vai. O whangofu ale ar koe inga pula ale winga ar kala ale al fo mai. Whapero ar kala al fo mai. Tama, e ka kauanga tu lo e ka kauanga ka okolo vai lele anga. A wao le me tupu ya te oi, e a wha ina i malesio vai. Ngo fore ar koe inga wapapoli. Ma whau koe inga o peia sa o le me le kalango mai le fo mai. Sangi ilo ar koe inga mare pepa. Whaile ka o konga, umar ka o konga. Ma lama le aso se so ai sa ur fo mai. Ma whakia le koe inga. Whakalo whai ma le fo mai. Ka alo whatama. Pea le kala le fo mai. Tama. E lua tala. O le tala lelei. Ma le tala wha ale lelei. Good news. Mai le kala le fo mai. Lea la e whakari kali ko inga po le le winga kala le fo mai. O le tala lelei. Wa uma whaitau tonga. Mangwia. Mangwia ar whainga kau konga. O le kala lelei. E se le vai le kauka. Wa ka oko le vai lelei. Ai wa kure vai sa whainga. Ke lo e whapenga umalis. Whapenga umale o langa kerisianga. E iai kai me kako ke whai ai leo langa e whoringa i lelei. Ai le sao. Vai fo ia saulo. Fina ngalo le akua. Ia Samuel whai ia saulo. Alu wha umakia maleka. E loko ka malo ngai ia maleka. Wha ola kupua kako. Wha umakia kero mangu. Ai ngā whiri ka malo mang pipeki. Koe bloku e Samuel. Whalonga ko Samuel. Saulo wa umanga whai. Whalonga ko Samuel. O le kangisi mai mang. Meo ke whalonga ki. O le mangako o Saulo. O se mele leisa ia whai or kaulanga. Langa or kaulanga e whai le kua. Pekai. E leo le fina ngalo le kua skauranga. Fina ngalo le kua wha umatia tangata. Wha umakia manguma pekai ua le aise uskai. Le aise wha longo. Mai lo merkala le kua e wale le. E sa vani la ria. Samuel. Ai a apa kuloma Saulo. Ile ofu. Samuel. Masai. Le aka ua vai lua inga ua misia le mamanu o le tua. Mai le kupo Saulo. Se langa ele fia wha longo le kua se kaulanga. Fia wha longo le kua i longo sai. Fia wha longo le kua i lo ska. E fia wha longo le kua i lo loko. E fia wa ai le kua yake oe. Inga wai karikongu ma wha kua yake ia. O le kala wha le kongulanga kupui. Usoe. O le au ma se toi wha manatu kako mawhanga lipo. Langa ina ailo fina ngala. E manga o mia lea kua oi. E ke wha kua yake ia. E leo o loa. E leo kupi. E leo lau ka vale. E leo le manga i o lo whale. Manga o mia lea kua oi. E ke wha kua yake ia. Me mua. Onga oia e ke o lai. O le fina ngalo lea kua ia e maua leo la i o maua. Awane i whano se kasi. Io ange kolu whai upo se furuma le ono. Ua whapea lava o na lofa mai lea tua i le lalolangi. Ua awina mailo na atali pele toa tasi. Ina ia le whano se tasi e wha tua ia te ia. A ia maua e ia le. Ola. Whaola kanga. Manga kua lenga kalangoa mai le apostolo Paulo. O ka kou sa tangata ese. Peka yange ua fio mai le tua. O ka kou sa whai mawhili o le tua. O ngone amio leanga ma le angsala. Peka yange ua whai tatou ma le lenga. Ono ke riso Yesu i lona maliu.
ngai fa uma kia ilang sala se fa ola inga oe le tangata sala fa ola inga au le tangata sala ai se e kalia inga longa fa kua ia ke riso Yesu fa kua la ia ke riso Yesu e ke ola lua e ke mga umia le fa kua i le kua e ia ke oile fia e ke savali ai longa mana malama savali le mana malama so se kaimi ai ka pe le mori e mo le polius sola le polius ar kaimi ki ai le mori o ia le mana malama ile mori maua Yohane mtau mua o lo mori maua Yohane ia Yesu o ia ole loko o ia ole loko o ia ole mafua anga o mea uma o ia foi o le ola o ia foi o le malama o le mea lea e kakawai o ngā kako savavali e kusa male malama o Keriso o le ale malama o Keriso e iai fua o le malama e ke maur kusa e fesa fua o le malama o le anga lei o le wha maongi ma le ami o kongu aia ke oe la meia ua e sa vali kusa ma le malama ma fua mai fea o ngā wai ake oe le wha kua aleluia wha kua e ke fia ki sa vali ai i le malama o Keriso Lang o le malama le fa merikala kusa pa ia o le sulu yo uvae o afionga uma le atua o le sulu yo uvae ma le malama yo wala e ke iloa me ki savali ai e fa iloa mai ake o me kaunga e kua ai alu ke fa ngaluenga ia ilo o le Kerisiano ai alu le aonga o le tangata maka u le kua so se mea teanga ai o oe tangata e wha kua e karikou e makau le kua o lawa mio ua iai le malama o Keriso manga kua o kako o oe o le malama o le lalolangi e le mawhai o ngai loa e le lalolangi no kako malama pe a le susulu ma fua o nga susulu le malama o nga o iai Keriso e kukongi o kako wola karikou makako wha kua iai Hallelujah. Le la fa uma. Ka ua yo le ya yo fa ko ya Keriso. E ke lo ai ku mau. O nga e ya ino fa moi. Usoe o lo ya ino fa moi. O lo ya ino fa moi. Le mafua anga tili ai la apostolo Paulo. Ma koe fa manatu i le kalesia. Manga kua le fa moi. Oli le fa moi. Fingau le kakalo. Ongo sa i puapuanga. Usoe. Orkangaka i le fa kua. E la va ongo sa. Aisea. O lo ia ilonga fa moi. Ua sa ungia e le akua. Mokako. Ongo sa i ki nganga ke iai. Ongo sa i whainga whatangata. Ongo sa i mea ki nganga so se meo le ola. Mafua ai se langa lo iai le aso. O lo anga i mai le aso. E whai mea suia ai o kako ki nganga. E ke le koe la ngonga ki nganga. A e ke ia ke oe le fia. Male oli. Onga o ke riso Yesu. Awara ve se le fa moi. Langa kai me ke ave se lu fa kua mai ke riso. Feilo ai ka uam fanka. E lema fai e lo mas onga karikas. Usoe fa malosi ka ko mafkanga ngi po. Ku mau.
Langa kusia makayo langa kali ya Yesu. Fesilio la uso. Luas pun malfafa yo pelima. Nga fesili ai la uso Yesu. E o mai ya fe ya mea. O la le kai me kukupu ai. A le se fa ilonga. O lo mali mai mana ka anga ye o mea uma. Fetala yatu Yesu. Ia o ko makala. Inga nge I fa se inga o ko. Ia o ko fa keke. Lua. Au ko fa longo I kaua. Kalo kaua. E si kaua le si malo le si malo. Si kaua le si ngu le si ngu. Kupu kele leonge. Kala fa mais. Ele ko e kau fa I loa ya ke o e fa mai ia wanga I mai. Pe ua fa e pe lima. Ia va engor ko viti le wa ia. Usoe. Ho fa ilonga. Kako yai kai mi bua leo ko le leile la lolang. Kai mi longe. Ua maua lunga leo kaua o loa. Le asau vai, le asau kilo. Ua pa uma ua lalo ri tamau ainga lolang. Mafuanga ua me ilunga kaua o loa. E ua kele kampangi, kele farki kele ua kapui pui. La kaunga kaile kaua soifuanga. Kupureonge. Kako yai kai mi whakangu inga o porkalama. Ma fuanga mamana le atua. Usoi. Aua ke koe whakamala. Kai mi o loko mau le lis. Kai mi o loko koe whamau kure lua mafkanga ma le akua. Langa leo le umi o le loko. E leo lowi loa malo malama ya te riso Yesu. A o lo kari kongu malo whakua kua. Na o ya koma le so o Yesu. Ko lukau sanga o lema fuka mo whiwhiwa ima Yesu. A ai whakasi. Saba vali whakasi. Ma ai wa venga whaia Yesu peka yange. Whai mai whakalenga Yesu. Ko po o ke le pekia. Le ngei manu malua koe whu. Kalangoa I longa maliu. Koe ku ila sukonu. Inga ua koe ku mai Yesu. Whaali a pekelu. Kalangoa aku pekelu koma. Ua koe ku Yesu. Mai kala atoma. Pekelu aleva ia o mata le tango ia o lima ne menga kuku. Ia le whao ma le kao I longa ku ke le kalikongu petelu. Le kalikongu. Sau Yesu whai loa. Toma. Ai se aua e le kalikongu. Umi nga ka mafuka. Umi nga ka whiwai. Nga e wha longo. Nga e wa ai le kau I le ngua kau kala. Sa e wa ai le pipili. Ua oso. Sa e wa ai le kau waso. Ua pupula. Ai se aua e le kalikongu. Kor kau sanga le whiwai. Nga o le iloa e pekelu. O Yesu. O le tupu. Ai le ai se kalikongu. O amai o ngipo. O e iloa Yesu. E kaua lo iloa. Kaua lo manamlama. Ai o le whi au le fie momori. Ia e whakua. Ia e kalikongu ia ke ia. O ia ke o lai. E ke iloa isa vali le manamlama. O ngai ai lo kaku wha moe. Soe. O lo iai lo wha moe. O le wha malosi ngi po. Loko kele. Loko kele I le risi. Awa ke loko vai. E leo le loko vai. O le skama kala kangi. Le ai e leo le loko ngā loko kalangoa kwai. O le loko vai. O le kangaka fo I lea kau kala ia le maki le koilalo. Kau kala ia le ko ese. Kau kala ia I le maualalo. O ke le mawhaia. Usoe ke le mawhaia. O ke le mawhaia. Foi mai Yesu e ke le mawhaia se me kasi. Pe au le iai. A inga ua e karikongu ma o karikongu. Kako ke mawhaia.
mafuanga mafuai o nga kingo ma mori maula apostolo Paulo se o ke mafaia me uma lava ile fa malosi mai o ke riso ya tia. Haleluya. Ku maula ia. Fa kua la ia. Kal kongu la ia loko kele. Fa malosi le li. Ua laka lang koe fia mai. Usoe ele o koe lilo le nata usanga fo. A fai e ke lele ngā luenga le ke wha moe saungi fai. E ke lese ka penganga. E ke lele ka penganga e ka kauanga ka kofaya. Kuinga lalo loko le pongi. Ia eilo a fai e ke lele ngā luenga le ka skuk saungi fai. Ia e mau kingoa le pongi e ke le aku le akua e onga le ngā luenga. Ele okupe pe yonga ka ua le sunga le kai. Ele okupe ka ko ke whaia ina ngā luenga. Ka ko ke whaia ongo lo whakua kua, ma lo whakua kua. Ka ko ke kuku whakasi, ka ko ke mawhaia ai o ngā whaia le ngā luenga lea. Langa o le ngā luenga e whaia le kua. O me whaia le kua. Langa o le whale ka ua ili swafo le kua. A whaia ke whakua kua iai, loko tele la ia. E whaia le kua me sili. Ke lole wingo le whakua kua lea. Ke le koe popole mewa ia ke oi. E ke whoai me uma, kusha maru whakua kua i le kua. Pe alua me i le kua, se leo la whonia me le vai. E le alufua. E ke le ai ka lafu lumo le kua. O lau peleki ngai fai. Fa malo se fai. Loko ke le fai. Fa malo se fai. E fisoa soangi le kua ia ke oi. E le kula fuainga e le kua i kakou. Fai mai kala a Pete l'apostolo Paulo ia Filipi. O io le atua na ke fa ako akoa. Mea kako ke makiki vai kusa ia ke riso Yesu. Kako ke makiki va uma. Ai le fakua kua i loko. E ke loko keli. Tere ke le kau fa, i ke le kau kai wawa ai lau. Me ua e maua. Ua e karikongu ua moni ke riso i loko. Fakua kua la ia. Faktai telele atua le nei po. La upu pe na matou fa longo. Alofa mai lo matou fa tua. E ai tai me fa tangata i la matou wa. Ona la pele la matou filifilinga. A o lo fina ngalo. Tau la i la matou wa ai. Fa tua ia te oi. A walo e manatu mai. O lo fina ngalo lea leli. Fa a upenga ina i matou. I a upenga o le fa tua i le talo. A toa malau upu. Ina ia mausali mo le ati ina ina o lo matou fa tua. Ia ke riso Yesu. Fa manuia la wauna ia yoni mal fatua. Fa manuia i le au te lenga o le nei maftanga. Ta mama tina matutua. Se fo ye fo lona iai le nei manu. Ia fa manuia i lona loto. Iai lo file mu. Iai lo mana i lunga iai matou ma. Ia o matou fo i o matou ai. Ua fa manuia i no matou loto. Ua manuia i matou pona o te risi. Faftai. Ona o ke riso Yesu faola. Ua vala. Amen. Amen. La tuna tuda. La nomo la tuna na wona. Songa ya pesenti mo le fai wina tatu marta. Hallelujah. Tulai kata si mai no ka mole. Au sumelta
If you've not received Jesus Christ into your life, you need to come forward. Now here in the Yesu Kristo, pea mo wali mo faula. Ya wale ngalo ya te oe whana wale atua nefia. E lua mea le tato te au kauna ile atua. O le oro lai whakavau, ma le malaia e whakavau. Whailo whiwhiringa nea whiawhia na te usu ma tato pese, a whai te talia Yesu. Sau, eo ne whala molongo le upo le atua, lo iai ki riso e whapenau tua soani lo olanga ma lo olanga. Whatua tua le atua, o ia na te watua ia te oe le file mu. Au mai teini le wala au le atua. Ile ia sau me whai tuku ma manu me hau maloti. Ile me whai kai koe vivi ma koe whapea atu le ni ie. Seu ke mga pia oe. Ro kai mi le ke ola mai soifua ni ngena lo langi. Lo wabanoa ni na manu. Te le toi maua ne ia fiaku. Te le toi manu tua fo. A uso e pese le ne ia fiaku. A uso e wa se simari. A ko te le ola mai le ola ka pau se no. Ei no sa bona ona le tua ne. Na ke riso e sua te mawai. O ia na te ia ia te oe. Ahora tani te mani un po wati ai. Agora le ia ma mau. Ulu fale mai le ko. Le umi le balau le ko. Mai te le italiana partana. O va nole a. O e disi o va noa. E te le ko mau le ia. Ai mai so lato tani u fa manoina nei po mato wa futai fa fitai le tua lo lo fa ya te mato fa fitai le tua fa manuia lo o no le na wala me lo finalo fa penana ye belo lo fa lo wa le le mai fa manuia lo o no le tua penta sia le na wala me lo fiona le io mato mo monga ya mato fa sanga ile tua ni nei ba yaso mato fafo ya tu ai mi inga ya te oelo mato tamai amanuia ya fanau le tua abie fo eu mato tamai le tua lungo le nei por kalame por le sa ninga nei po le ia yo manuia lunga ya te la to mara valo mato tamai amanuia mai oele tua anga wengo neva yaso pui mai lave ino mato soifua male ola le ni oi foi le mafuta nei yaso atoa le tua ona mai mo fa fita au ile ni ya pelo anga le lei ma fa ni anga la fana pa tu puina lo la to fie nga due ma mato tunatu matu langa ya te oi le ni ya anga le lei fa manuia mai la fana o ne fo
Nei se o le whawawau lava. Amen, amen. Masa tala pati. Praise the Lord. Natu lala mai tatu nufuanga. Moli te atu la whakataile. Tatu ausu foi nei fiafi, mese foi nei aso atoa. Lo fia tapua ile atua. Mese foi ole. Tatu bi inga ile atua. Te atu suma le awa mole. Upu whamalosi mo tatou. Amene. O ngā luenga lava na whainga luenga o le whamalosi. Amene. Whamalosi o tatou o langa au kauna ile atua. Ia whapenana tu mau pēr tātou whatu e tua ele li. Leo walata ina umal tausanga. Ia whapenao na i whatu e tua pēr le tua ma. Whalamalango iona au. Ia oia lava na te maua ai e fia fia. Amene. E tonu lava tātou tangata o Savavali le mana malama o Keriso. Whapenao na tātou fia fia i le tua. Amene. Ea tātou te whaftai le tua. Ia na upu nei po ti mai ma. Whamalosi ai foi o tātou langa au kauna i le atua. Tātou te tū tai tō tasi lava i numar whinangalo leli. Amene, tau mea sa tātou whaia pena pele ai, pele le, pele ana. E te tū ana oe. Amene, e le kūrau ka mai, le kūrau ki ngai, le kū whaiwhi au oe, e kū lava oe. Amene. Praise the Lord, whaatai upo le atua e whapenao na. Amalusia i o tātou langa au kauna i ali. Lia te le atu le atua le tātou wa uso. Se mai tātou pati mo tātou uso. Nei tausanga foi la whai wiu i a whapenana. Anga le nei le atua mwhamanuia i a tau tono tau ainga. E foi le atua toa se singa foi nei pō. Ia o tātou wholwholanga, ia le eis tātou au tuspaia, e whai au ngā mea tamaiti ko lātou Krismasi, ia mana mia lava mātua, a mana mole, ngai mai kako whāngau i le taimi la sorulu, i le ono tōu sepulu. Nonga winga ko keo mai, ua le pangsau nia kua kai kai o rao ngā sā kofe, kō. Ono kō sepulu, whapena kui la sepaleile, Penaan whai au ngā mea i le ngata i lea, o le pēnkua tātou e kā le sia le asu tōnai, tolu, ia i whapenana e sau ai e te whaalongolongo mai tangatangai, ia a fwoi se mea o sau nia le e taitai, ia i whapenana tai suai tātou ai ngalotu, ai mesana ia tātou whanau, ia i le ngata fwoi lea, ia o le tātou whongatalo, a ma losi mai, praise the Lord. Lea lava le malulu e Joseph e fafu e kimu sau pea. Amene. Fai leso o teke e sau e rikako fonga kalo. Ia ke le sau e moe. Ngai al mako fonga kalo fo i leva yaso. Koe paua linge o si kausanga ki sau e fa malulu. Ia kako uo fo le sama ia e ke fil sau ngoa ai fo i me ke mga oai. Au kako folanga ngā kako ta le sia. Ia e whapenao na sau tātou whai au lewa yasu. Moli mai whai ona lo whaanga inisio tātou e kā le sia. O whapenao na manuia ia ma ua ma le whanau. Ia wa misia ia au i ka maiti. Wa misia ki au kamai whakamo ia i kongu i. Ai whaftai le atua ua lata mai na sau tātou whawhengainga. Ia whapenao whai ona tātou wheloa i vaiaso nei. E whapenao na sumere tātou whawhengainga, ia whapenao na whamanuia te lava le atua le tātou auso, i au mga ruenga whoi ole, ne yaso, ne vai yaso, ia whapenao na anga leile atua ma whamanuia atu tātou ainga lotu, moli atu whaftai, mai ta ele loto, whamanuia tele le atua le tātou auso, lava tai tonu lava tau te leo au ona stangata, au atou o mai lava na o suafo Yesu Keriso, ia mwhai ei on tātou mafuta ne aso, ia mwhamanuia mai eile atua ia te oe mau, ia maua whoi sau malolonga le lei ne fiafi, ia whamanuia te le lava le atua le tātou mafutanga nei pō, ia whapenao na ia pēr le lofa mareanga le lei o le atua pui pui tātou whanau, i atua onga ia mai se whoi o
nai tina ma tama fo I wasa simai nei fiafia mantua I lau talo I latou pena nai angalele ia tu ia le tua ia te latou I mea uma latou te faia I nei foi vai aso muli pole tau sanga muli foi nei tau sanga pena nai pe le lofa mali amanianga le tua I lunga ia te tatou ala tatu tulai fatasi mai lunga wa selima o lo wo ngai o kafa polo uso ala talo mo tatou nei fiaf le tua lo matou tama au matou lima lau whanau yo au le nei po le li ie o le sota inga leo matou fatu le tua matou te alo lofa yo matou uso atangata ai meise o ewa tauina o lo suafa le tua le malama ma le ola ia te latou le tua ia e anga le lei whamanuia le atua I lau whanau le nei po. Mua muli oe so se mea mātou te angai le nei vai aso. A mātou whanau tutono a onga oe fo yo mamai le atua tutono a mātou ainga. Anga le lei mai whamanuia ia te mātou umai. Meise o lau o ona ma le whalitua ma le nofo ialo mātou wheloa I fia mātou a vatu ai le bi inga ia te oelo mātou tamai. O le mātou talo le li o ane o mātou whale tonu ne nei aso. Le o mapenao na mātou abatu ai le bi inga ma le whamanu ia te oe tamai. Whamanu ia whamamai le atua I lau whanau. Ia te oe lo vi inga nei se yo le whavavau lava. Amen, amen. Lost, but he brought me in. Oh, his love for me. Oh, his love for me. Who the Son